ng Pilipinas. Alas 11:05 na po ni pagka-morning, ang oras na ini. Tara po sa Indo, kan Prime Water, kan sulat po kan Iriga, asin po kan Lucena Electrical Supply, nayaon po dyan sa sentro kan Iriga, asin katayid kan Barangay Hall, kan San Francisco, sulat po kan Iriga. Asin man, ni Madam Monica Perinti kan Limassol, Cyprus. Maray naga Bicolandia, maray naga Rinconada. Sa tuya pong oras, siyempre, tara po sa kan Prime Water, kan sulat po kan Iriga. Kaibanan ko sa lado technical, paling Tony Aguilar, and siring man po si Rodel Cesar. Yan man na si Ma'am Kayla Ligason. Tumanda sa imong si Kuya Charlie Binaobra with pading Tony Saison. Naglalaga sila ng buto-buto. Yeah. Kung may matada pa, apo na lang po ang sendong lingkod. Kaya man sa nakita, dyan ki ate kuya. Pagkatapos ka sa kuyang duty. Kung hanap mo ko pading siya, magdyan ka sa naki ate kuya. Tayaonan sa kuyang presensya. Pirmi. Pero po mga tugang minsan nagpapahiling ang Haring Sandaan, minsan na paghunas ang uran. Kaya uso mo niyan ang ubo. Ubo. Araw kan kaibanan ko na filming kuyan pa siguro. Kaya naman tugang sa oras na ini, yaon si paling Philip Barasina, ano? Mayo na lugod. Apot kagiraray pa din. Sa tuyang karagdagan na impormasyon, bigo sa pag-ibig, kuya po ang tips para po kamu makamove-on. Sobrang kulog ang mabigo sa pagkamuot, asin pagmamahal. Puro baran po ang anong na katangian, makulog na po. Yan. Kamutan mo ang sa imong sadiri. Akuon ang sa imong sadiri bilang ika. Naisipon na may kakulangan sa imo. Sabi niya si Pading Philip Barasina. Pading Philip, good morning, please come in. Salamat, Geraray Sabi, karon ng Mar. Ika, bigo ka sa pag-ibig. Ano sa araw ka na napot mo? Ay, iti matabag kaya mo niyan para maiknuhan ang sa imong makulog na pagkamot. Eh, dahil pa man ako nabigo. Ayun. Ako binigo.
Ika ang nagbigo. po itong, ako ang nagbibigo. Ay, murag. Ang tagay na pwede, Iyo. mamutan lang ang taro. Bahungan na buwa. Tama. Sa makanos yan, maanggotan kita sa ni Father Dan. Amo. Kamu ngaya, may magtutugod sa daw shall not kabit your neighbor's wife. Ha? Ano? Thou shall not kabit your neighbor's wife. Dahil mo pagkabito na agong ka, diba? Pero ang sabi man, ang kasal ngaya, kuyan sinaman, papel. Ang sabi ka, diba? Hmm. Ito mga dahil nagtubig sa kasal, ayan ang sabi nila, papel lang. Pero sa nagtutubig sa kasal, siyempre, ang pagtubod nila, may forever. So, till this do us part. Ngayon makonselo ang buhay ka na tao na kung minsan hindi pa ko naman sa mga mag-agong na naglalampas 50 naglalampas 50 taon siselebraro nila so sa indang wedding anniversary. Ay, iyo. Na talagang may bibinayaan hindi sa kinaban. Pero ko yan na... Pero, dahil uso ko niyan, kaya na mayo ng forever. mayo ng forever. Ang nangyayari. Ano ba man kaya, buhay pa, nag-aaparta na, nagsusuruhaya na. Araw-araw ka ba mga mag-agom na nasuhay lang pag mayo na sa kinaban itong saro. Dahil? Tapos, kadakol na mga istorya na buhay pa nga niya, nag-aaparta na. Buhay pa, ikaw ka ng karibay. Yan ang division kung naroon ka yan. So dahil nakakatagal na magpara pakihilingan sa Galaugon na sa iyang namumutan. Sa igwang nahiling na iba, ay sad ko na raw may ako mas magayon pala na ito. Kaya lang mo ng suya. Hindi ako naroon ka yan. Yan na division kung naroon na kayo ng pagkamot. May kasuyaan. Ano bang pagkamuot ka na iba niya itong mga kababayan talagang pinapatunayan na habang buhay namumutan niya itong sa iyang saro sa ng agong. Sulusulong agong. Bako na yan na uso pa di ang tell death do us part. Bako na pala. Bako na. Saka dahil na pinagtutubudan ang nakatugunan kan mga yaon simbahan na pinagtutubudan na kuyan ito bagang pigsasabing lumayo kayo at magpakarami. Dahil na yan. Magsama kayo sa hirap at ginhawa. Puro sa ginhawa at sakit. Puro na hirap kaya kung yan ang nangyayari. Kaya nagsusuruhayan na. Amo. Yan ang masakit kung naroon kayo na pagkamo. Pwede ka so buhay na bayaning mamagitan. Amo. Pwede maging advisor itong bunot sa likod. Amo. Salamat. Ay pagyayaring buhay. Dahil pwedeng maging bayani pag araw kaya na buhay ka na tao na madaling magsawa kantay ang pagkabuhay digdi sa kinaban. Tama. Madakol kita mga namamalisaan digdi sa kinaban na bako man sa nasusuya sa tendang agong silba nag-suicide pagata puro na sa labang kasakitan digdi sa kinaban. Mayo may ang anak buhay ang lalaki o ang babae sige ang iwan mas maray pa nga kayo kunya na haliunan buhay ko rin sa kinaban. Tama. Grabe yan. Pagtiyos sa pagkamot, pagtiyos sa pagkakan, pagtiyos sa pamilya,
maray pa nga mauda na sa nadali kinaban. Yan ang rason kag iba na disganado na kan buhay. Hindi sa kinaban, kaya sinasabi ng death penalty. Tama. Na naiiba na pangyayari sa buhay ka na tao. Pero maiba tabi kita karon ng Mar, nakaulay ko niyan si acting General Manager Willie Boxit. Pag Kasuray ko. ma-interview si Madaman. Niya ko garubi na sanal daw ko. Paano? Pagkatapos kay Maman, bigdi na naman kay Boksit. GM Willie Boxit. Ganyan, pinagapot ko siya. Niya ko GM, saro siya raot kan mga poste ka na kaso recovery ining mga cable wire baga tapos ining mga kable ka na telepono. Ang sabi ni GM Willie Boxit, mapapod niya ako nila meeting sa mga may sadiri ng telepono sa ining mga may sadiri ng cable, hindi sa ring ko na area sa ipapahalik ko na ngaya. Itong mga linya na uda naman pakinabang putol na nakakabit pa si itong poste ka kasure ko. Tama. So, anto niyan ko, ano yung nagpagad niya ako? Yan. Ano na yan eh? Ano tayo tigahali? Ngunyan lang nakaisip na halion, militasigan brownout. Yan. Dapat kayo ito pa. Tama. Ribayan na sa mga ralapa ng poste, aral yun mga kabling yan dyan sa linya kan kaso recotric, kabli kan cable, kabli kan telepono na yun nakakagabat sa poste ka. Ito mga raragok ng poste kan kaso recotric, bigla na talang may na-far down kung may route din panahon, kaday na kaya. Tama. Kan poste, sa kung ralapaan na nga ni, pagparamurog takan pa kan mga kable, na abang gagabat pati. Ano ba, ang mga linya kan telepono, maggabato ng linya kan mga cable. Kaya sa rin sa ipapapod ni GM Willie Boxit, na mga may sadiri ng cable at na telepono, tanganing pagurulayan na sina ipahalik itong mga mayo naman ng mga pakinabang na kable na nakatakot sa poste ka na kaso recovery. Pero kaya na sinabi pa ka na EGM ka na kaso recovery na itong mga linya ninda, itong may mga nakakaulang baga sa tinda, kaya na kakaiguan ng clearing operation liwat na kaso recovery. Masakit ka sa kaso recovery kung minsan pinupunan lang ang clearing tapos baga dahil natatapos hanggang dahil nakakasundo pag-clearing ka na mga lineman. Ngunyan, si Bangani, nareklamo sa kung dahil man pinag-aalit o pinagparaputol sa gilid kantinampo ng mga Analiun ninda itong yaon dyan sa may nabwa talagang nakakaulang. Day, irigat to nabwa. Itong kaiwasan dyan. Mga poste. Mga poste. Sa shoulder. Oo. Iba na to. Talagang pati DPWH kayan. Tugyugon. Magsiro naman. Tama. Yan. Sa DPWH, ito, tutlo, kasuray ko kaya nga. Dahil pa man nga sa mga nagpapaarang. Agabot man ligdi sa kasuray ko, sigalat ni man yan order ka na DPWH kung na rin yan halion. Siya talaga, kuya, ang dapat hero kayan. Baka si ate. Ayo, pwede. Kung day kaya ni kuya si ate. Amo. Kung day kaya ni inay, si tay. Yan. Yan baga na madaling solusyon sa mga araw kayo ng problema sa shoulder kantinampo. May kasubuan baga si Tatay Digong naliligo na magilid kantinampo. Hindi, ano pa kaya dahil man nagsusunod, araw na nga kan mga posting yan. Postikan katoray-kotray na dahil basta ba hali-hali sa delikado man itong mga mahali kayan. Siyempre magkakaigwayan ng brownout.
O niya na dapat na gibuhon, magpurulay talaga ang DPWH sa kaso record rate, delikado pa sa mga motorista. Lalong-lalo na kung mayong ilaw ang behikulo, kung banggi, mayo lamang reflectorize ang postikan kaso record rate, ay talagang delikado magkausa nila aksidente. Sana ma-utop itong kasubuan ni Tatay Digong, ang tutuyang presidente, na magkarali itong mga nakakaulang sa gilid ka na tinampo digdi sa Rinconada area. So yan tabi karon na mara na sa kuyang herat na informasyon. Morning plan si Councilor Marlon Tabaldi sinman ki Dalia dyan sa Baduan ka na buhi. Ano ito nakapasiring kita sa buhi? Ano ito nakapasiring kita sa buhi? Kung yan, sabi man kaya itong sa tuyang mga amigo na kumusta ho? Kaya kinumusta ko sa mga parang tabay niya ito ini sa tuyang istasyon. Okay. So, yan tabi, karoon ng mara na sa tuyang eras na informasyon. Ang malaki. Hindi man si Philip Paracena, Arten, Radyo Ronda. Report! Salamat na maray paling Philip Paracena kan sa imong informasyon. Pero matugang kami po mabuelta urat dyan pagkatapos na po kan hanap buhay. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Inca, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1 sa Roque, Iligan City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa milagro, alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap ni magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, manalauman niya to, unta kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, madalit sa nang hanapon, ang main office, Yaon San Miguel, Nabuha, Camarines Sur. Igwani mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabuha, asin sa Manuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadiri ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician at medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Palmer with license number 749. Ang Vega Funeral Services, Ula Coronaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan po e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Coronaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Welcome to BMC Resort,
your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Pero mga tugang malakitang oras sa pagtukar kan mga dapat niya itong gibuhon. Taganing pirmis na pong makusugan sa tuyang lawas. Kadakli sa tuya, sadit, payat, alagad makusog magkakan. Alagad iguang mataba, pero maluyang magkakan. Kakadikit magkakan. Baliktad ano po. Igo kayan na mga tao. Pero ang sabi nga ni kayan, dapat nga ya, balansi. Balansi ang pagkakan, tangani nga yang ansa imong lawas, balansi man. Kaya banan ko sa ladong teknikal paning Tony Aguilar, nakaibanan taman na si Karundang Philip Barasina, asin Mabwil Tauratsan. Si Rodel Cesar, ang satuyang information officer, and si Ma'am Kayla Digason. Duman na sa ibong si Kuya Charlie Binaobra with paning Tony Saison. Ini po ang nasendo pong amigo sa radyo si Mar Baroga, nagpapaabot sa doon magayagayang pagka-morning. Kumusta po kamo? Sana nasa maray kamong kamuktakan. Mayo nin kaulangan sa buhay. Kung igwa kamo ng problema, irani po nindo sa indong mga amigo. Kaya po nindo pagrani sa muya, kung ang problema nindo pira, kami nga ni, iyo man sa muya ang problema. Good morning pala na kikapading Sunny Maestrado and floor leader kan Sangguniang Panlunsod kan Iriga. Salamat po kan sendo pong pagantabay ngunyan na aldaw na Huwebes. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadia, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinaka-enot sa ringkunada. Puon kayto sa gudgunian. Minaanduyog sa baga na mamanuaan.
katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 11:30 na po ng pagka-udto. Radyo Ronda Newswatch. Radyo Ronda Newswatch. Maray na pagkaudto mga tugang uya po ang nakateleponan kan na sa tuyang pagbabareta. Ngunyan aldaw na Huwebes. Ngunyan na mga detalyes tulos kan na sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Liwat na pigkapautob digdi sa sudad kan Iriga na ipagbawal sa sentro kan Iriga ang pagka-pick up kan mga jeepney asin man na multicab para sa biyaheng Iriga Nabwa Batu. Ang nasiring na bagay na pagnuturan matapos ang nasambito ng kasuguan digdi sa sudad kan Iriga. Uli kani kadakol na mga biyaheros asin man mga nagbibiyay nagpapasadang jeepney asin man multicab digdi sa sudad kan Iriga. Ang nagmurog-murog uli man kasuguan na ini. TOP pati ang ticket na tatao sa mga driver na nagbabayunar ka na sinabit ng kasuguan. Uli kainin na nga pudan ang mga ini na daiban lugod ipagbawal ang pagka-pick up kan mga multicab asin man na jeepney pasiringon Nabwa Batu. Uli tamayo man subot asin kulang ang lulunad sa may terminal uli banta harayo na bangan lugod ang iba na mga biyaheros duman na nagpapasiring sa may Anjena tanganing duman magsakay kadakol man na subot ang bibiyahe na dahil na naglalahog sa terminal kan sa tuyang sudad. Iba pa mga detalyes kan sa tuyang mga barata. Kamugtakan muna kan sa tuyang panahon lalo pang nagkusok ang bagyong Hana makalipas kan magdamlag. Sigun kipag-asa forecaster Ariel Rojas, uring nga namataan ang nasentro kan route din panahon sa distansang 485 kilometros sirangan norteng sirangan kan Basco Batanes. Nagyo ini nin panoting kanluran sa Rikas na 15
kilometros per ora. Bit-bit kini ang kusog kanduros na 175 kilometros per ora. Arani sa tao asin may pabugso-bugsong 215 kilometros per ora. Sa presente nakabandera ang tropical cyclone Siglam number 1 sa Batanes asin man Babuyan Group of Islands. Iba pa mga detalyes ngunyan kan sa tuyang mga bareta sarong proponidong ordinansa ang isasangat sa sanggunan pan lunsod kan sudad din Iriga sa mabot na sesyon kini sa aldaw na Martes. Pinagpadrinuan kan ang sinambit ng ordinansa ni floor leader asin man city councilor Sani Maestrado. Tanganing magkaigwa ninda maray na inumon tubig sa syudad kan Iriga. Ang nasambitan ng proposed ordinance for drinking water quality management, creating the city drinking water quality monitoring. Kapag kan drinking water ordinance kan syudad kan Iriga marumduman na ang tubig inumon saro subod sa mga pagkakan kan sa tuyang mga namamanuan. Ang nasambitan ng proposed ordinance ang isasangat ni Konsyal Sani Maestrado sa maabot na sesyon ninda sa maabot na Martes sa sanggunan pan lunsod kan syudad din Iriga. Tanganing magkaigwanin na malinig asin man na quality tubig digdi sa syudad kan Iriga. Iba pa mga detalyes ngunyan kan mga bareta suportado kan harlangkaw na opisyal kan gobyerno ang localized sa stocks na kakabit kan Executive Order 70 ngayon ang magiging panginot na tema kan pagtitiripon sa Legazpi City sa mabot na Agosto 19 hasta 20. Nasa 400 ang biglalauman na mga tindir gikan sa mga gobernador kan anong na probinsya kan Bicol, local chief executive, committee chairmanship, kan Peace and Order Council, kan Sanggunan Panlawigan, Panlunsod, Liga ng mga barangay chairman, representante kan mga indigenous peoples, religious organization as in pan national government officials. Security kay Presidential Assistant on Bicol Affairs, Under Secretary Marbil Labisilia. Kaya puwan man magkinabangan ang mga lokal na opisyal para mas makuha ang katulinungan asin kasuwagan na dahil pa sa pamamagitan ng military approach. Segon pa kay Labisilia, nasa 3,000 hasta 4,000 sa naman ang puwersa kan armadong grupo aragad aminadong sa kuda paman giraray ang saklaw kan na influensya kani. Bukas man support ang gobyerno sa liwat na akuon ang mga ini sa syudad
in kasong magbalik loob. Bainte minutos bago magabot ang alas 12 nin pagka udto. Iba pa mga detalles ngunyan ka na sa tuyang mga bareta. Iba pa mga detalles ngunyan ka na mga bareta kan aldaw. Pinagdeklara na kan Malacanang ang Agosto 12, Lunes bilang holiday huli sa obserbasyon kan Idul Adha o kaya fiesta kan sakripisyo kan mga Muslim. Ini mismo ang kinumpirmar ni Executive Secretary Salvador Media Aldea asin man kasunod sa proclamation number 789 second kay Presidential Spokesperson Salvador Panilo. Ang Idul Adha ang saro sa pinaka-importanteng kapistahan kan Islam. Ini sudyat kan pagpupuon kan mga Muslim para sa taunan na pilgrimage o sa Mecca. Iba pa mga detalles ngunyan ka na mga bareta. Bareta pa man giraray sa lado nasyonal. Iba pa mga detalles kan mga bareta. Kaarog sa mga nakalis na taon, pig-insister kan na Department of Education, DepEd, ang kaimportansan kan paggamit kan sa diring tataramon kan mga dialekto sa oral daw, lalo na ngunyan na bulan o kaya buwan ng wika. Second, kay DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad, tingin kami na kay ang publiko na dai kalingawan ang paggamit kan mga dialekto karog kan Tagalog, Bicol, Sorsoganon, Daragueño, Irigueño, Nagueño. Magsasagibok kan aktibidad ang mga eskwelahan sa pilog na nasyon para mas ipahatod ang importansya kan sariling lingwahe. Ang lingwahe ang nagsasalamin sa mga kultura kan nasyon na dapat salaman na mapreserba pagbabahagi pa kan opisyal ang nasa 25 native language ang ginagamit sa bilog na Bicol na dapat maraman ang kan mga kaubinsan para mas maipasar sa mga masunod pang henerasyon. Quince minutos bago mag alas 12 nin pagkaudto. Iba pa mga detalles ngunyan kan sa tuyang mga bareta. Bareta pa man nagiraray sa lado nasyonal kan mga bareta, padagos ang pagmumonitor kan Department of Social Welfare and Development Region 1 sa mga porpis
beneficiaries na nagigibo kan pagbarga sa patakadan kan sinambit ng programa kan gobyerno. Ini ang kinumpirmar ni La Union Jaisim Casis, Information Officer kan DSWD Region 1 Field Office. Magrumduman na kay tumbulan na Hunyo sa presenteng taon, iguang 50 mga beneficiaryo ang nairistro kan departamento na misbehave o nagigibo kan pagbarga sa patakadan kan programa karog pang kan pagsusugal pag susanglag sa ATM card. Holiday tinatanidan na kan mga beneficiaryo na padagos na nagbabarga sa patakadan na pwede sindang mahali sa listahan kan Pantawid Pamilya Program for Peace. Iba pa mga detalyes kan sa tuyang mga barata ngunyan. Matapos ang nabisa kabangang aldaw na tensyon sa Caris South Terminal sulad kan Bacolod, hinali na kan elected President kan Yanson Group Abbas Company ang sarupang kaining tugang ang sa lugar. Bandang alas 5:30 kasud mga hapon kan uminali sa terminal si Roy Yanson, asin tugang na si Maria Celina Saison Lopez, matapos ang naros sa bilog ng daw na tensyon asin suspension kan biyahe kan unit pasiringon Southern Negros Occidental asin nagkaparang parte kan Negros Oriental. Kung magrumduman bilog ng daw na naiman na pinanaog kan Bacolod City Police Office ang pagkansalog kan terminal kung nasain nanao na nakakurang na mga tugang kan hosted president na si Leo Ray. Kasabay kan paghali sa terminal kan duwang pamanggraray kan kampo ni LR Yanson asing kinumpirman kan sandang media relation officer na si Jed Sabayos na kung alas 12 minuto balik na ang sendang biyahe. Iba pa mga detalles kan sa tuyang mga pareta kanal daw. Iba pa mga detalles nasyonal, ipinagpasyararom naman giraray sa state of calamity ang Rojas sa Isabela uli man sa dengue outbreak. Ipinahayag ni Mayor Jonathan Jose Calderon kan Rojas na pun Enero hasta Agosto 3 ngunyang taon puminabot na sa 135 na kaso kan dengue sa tang lugar. 4 digit kumpirmadong nagadaan kadakli mga aki. Sinabi niya na ang normal mayong 8 kaso kan dengue sa laog kan sarong simana laga duminabot sa 12 karog kan desisyon sindang ibugtak sa state of calamity ang sendang banwan.
Iba pa mga detalles ngunyan ka na sa tuyang mga bareta napipiritan mag-ani kan produkto ang nagkatalang parauma sa sudad kan Ordaneta uli sa namamatayan na pag-uran. Ini ang rason kaya sobra-sobra ang supply kan mga gulay sa merkado, rason kan pagbaba kan sentang presyo. Problema kan mga vegetable farmers, ngunyan ang kakulangan kan buyer kan mga gulay. Posibleng maghaloy ang mababang presyoan kan gulay hasta sa bare months. Ang pagbabago kan panahon na nakakapekto sa pag-ani kan pananom na gulay asin pagdi-deliver kan mga ini. Ang sa tuyang pagpaabot ninda marinaw to asin mogmang pagantabay sa paagi kan FB ang sa kuyang mataba-tabang pamangkin na yaon dyan sa Cavite, si Josel Portuguese na nagantabay mo na. Hello, Josel. Pasalubong ko pag abot mo digdi sa pag nagpuli ka digdi sa Bicol, sa Iriga. Pasalubong ko ali dyan sa Cavite. And marinagam palangki manay juicy. Sirigman sa mga tugang mo, Giselle. Good morning. Unyan sa satuyang bareta sa luwas kan satuyang nasyon. Natubang ngunyan sa wala tong kritisismo si US President Donald Trump matapos ang magkasunod na mass shooting incident sa United States sa loob sa laman ng nagkaperang aldaw. Katakot ka na madiklom na krimen na ini sa white nationalism asin magin sa pagkamunhi sa mga immigrants sa panagos na laob sa lanampitan na nasyon. Ayag ni Trump bago ini nagali pasiringon na New Jersey. Mayo subot na lugar ang masyanong klaseng hate crime sa Estados Unidos muli alagad sarado man ang nimot niya idapit sa mga maigpit na gun control sa nasyon. Sa satuyang bareta, maray na ka asin magmambanta pagantabay kininay ang sa kuyaman na beautiful pamangkin. Ninay. And ngunyan sa satuyang bareta, kumutan lang kamo dyan sa Cavite. Si Ninay, si Giselle, si Batas, Manay Juicy, good morning. Sasendo po kapos. Sa lado ni Nagkarawa, iguanan ni napili si Gilas Pilipinas Coach Yeng Biao na 10 parakawat na siyentong
isasabak para sa 2019 FIBA World Cup. Sinabi ni Giaon na kinakabalian inininda Andre Blachi, David Aguilar, Mark Baruca, maranganin pa kong Baruca, si Bea Berga, Robert Bolek, Boy Erman, Paul Lee, Gabi Northwood, JC Perez, Jeffer Ravena, asin kadakon na iba pa. Iguang duwang parakawat pa ang bakante na sendang isa sa pinal nagkapirang aldaw bago ang katapusan kan bulan. Padagos ang ginigimo nindang asmenta sa presenteng training camp tuman sa Spain. Magdumduman dinaukan Gilas ang Congo asin nakatalan nindang atubangon ang Ivory Coast kan Australian team. Mga tugang sa dupong ng tabayanan ang nakateripunan kan sa tuyang pagbabareta ngunyan na alda. Nakaibanan sa pagatuding mga bareta sa lado teknikal, pading Tony Aguilar. Ini po ang nasindupong parabareta si Mar Baroga. Salamat ka nasindupong pagantabay sa Radyo Ronda Newswatch. Salamat, hindi malilimutan.